toutes, alors aujourd'hui je vais vous montrer une recette de slime mais sans la faire. Alors on a fait ce slime avec de la farine et du liquide vaisselle Mire et c'est tout. Alors vous allez voir la chaîne de mon frère. C'est Jackspar23. Abonnez-vous s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Parce qu'on va gagner un truc si on a 25 abonnés. Un overboard. Allez, ciao.